ida mak moris perfeitu no bele moris mesak, hodi la presiza ema seluk nia tulun, maibé moris iha rai-klaran, ema kriatura ida presiza mós ema seluk nia prezensa iha ema seluk nia moris, hodi hala'o moris ne'e. Ani husi Foho Tutu, aldeia Nahaek, suku Dare, postu administrativu Vera Cruz, munisípiu Dili, sudut mai katak Inan Feton Maria de Araújo, tinan 60 resin, bele moris mesak, maske hafalun an ho terus no susar, maibé hakat la'o ba oin nafatin hodi hala'o jornada moris. Inan Feton ne'e hela mesak iha uma simples ida, ne'ebé didin ho kalen uzadu, ho medida mais ou menus metru 9 vezes 4, ne'ebé iha sala toba fatin rua, sala vizita ida, no dapur ida, no mós iha oratóriu ida nu'udar fatin ba kombinasaun entre Inan Feton ne'e ho Maromak. Maske susar barak no hafutar moos ho terus, Inan Feton Maria de Araújo prega nafatin fiar ba Nossa Senhora no Jesus Kristu, hodi haraik nafatin matak-malirin no forsa ba nia hodi hala'o peregrinasaun moris. Bom dia. Bom dia. Di'ak ka lae, avó? Di'ak, obrigadu. Avó, avó nia ai-funan ne'e, avó hetan husi ne'ebé? Balu hola, balu kuda. Oh, balu avó kuda. Sin. Depois avó fa'an. Sin. Ne'e avó fa'an iha loron sira-sira? Ya, tau iha estrada de'it. Oh, tau iha estrada de'it. Uluk ne'e mak fa'an iha be, Baibora, Baibora, ba Palimanan liu la ba ida. Oh. Entaun avó agora fa'an iha ne'e de'it. Sin. Ne'e loroloron ka? Lae, sei katuur hela ne'ebá. Sei tuur, depois ai-funan husik hela. Husik hela, to'o be ema hola, bolu mak tumba. Oh, ema hola mak tumba. Mós tumba ne'e dook ne'e, oh. Ne'e avó la tun ba ne'e? La tun de'it ba. Mas di'ak hela? Di'ak hela. Ne'e mais ou menus, avó fa'an ai-funan hanesan ne'e, hanesan loron ida ne'e bele hetan liu ka lae? Sin, ne'e ema la hola ida. Dala ruma hanesan loron ida ema la hola. Sin. Ne'e, maksudnya iha semana, kada semana, to'o iha semana ne'e ema hola dala hira de'it? Ne'e ema la hola. La hola. Ne'e dala ruma de'it. Sin. Ema tun sai iha ne'e mak ema hola, dala ruma ema la hola. Sin. Ne'e avó iha ai-funan, iha, maksudnya avó nia ai-funan ne'e, avó halo atividade, avó halo ai-funan ne'e ka sei iha seluk tan, avó halo to'os ka? To'os mak uitoan ne'e. Oh, to'os iha leten ne'e. Ne'e loroloron avó bá to'os. Sin. Avó bá to'os, depois avó nia ai-funan husik hela. Oh, depois avó bá tiha to'os. Depois avó bá tiha to'os, avó fila mai, sé mak te'in, avó mak te'in. Sin. Oh, entaun avó nia sobriña bá tiha eskola. Bá eskola. Entaun avó nia sobriña ne'e ajuda avó ka lae, hanesan ajuda avó bá to'os, hanesan te'in, depois hanesan, sira ajuda avó fa'an ai-funan, depois ajuda avó kuda ai-funan. Sei ki'ik hela. Oh, sei ki'ik hela. Mas ne'e biasa avó bá to'os ne'e, avó nia sobriña tuir ka? Tuir. Tuir. Kan nia kuandu bá eskola, nia sai nia tuir avó bá. Sin. Entaun avó fila fali mai, avó mak te'in, depois dadeer avó bá, sira, avó bá to'os ne'e, avó bá oras tuku hira? Vez em quando mak bá. Entaun avó bá la'ós loroloron. Lae. Dala ruma de'it. Entaun avó nia oras barak liu iha uma. Sin. Entaun avó nunka bá to'os mós dala ruma de'it. Dala ruma. Iha avó nia to'os ne'ebá ne'e, avó kuda saida? Kuda tunis, ai-farina. Oh, ai-farina. Oh, modo rua de'it ka? Sin. Inan-feton Maria de Araújo, feton ne'ebé hela mesak, la forma família, no hala'o atividade hanesan halo to'os, no kuda ai-funan, nu'udar atividade rotina, hodi sustenta nia moris, no dala wa'in mós halo família viziñu nia servisu. Avó hela iha ne'e tinan hira ona? Besik tinan 10 ona. Besik tinan 10. Avó hela iha ne'e mesak ka ho família ruma? Ho ha'u-nia sobriña ida. Oh, sobriña ida iha ne'e? Sin. Iha ne'e família iha? Família iha. Oh, família iha. Sin. Nusá avó la hela hamutuk ho família? Hela família, mas família tanba be oan mós barak, be oan mós barak hela hamutuk la duni. Oh, la duni. Ne'e avó deside avó hakarak hela mesak. Sin. Oh, oke. Iha ne'e avó nia sobriña loroloron hamutuk ho avó ka? Sin, hamutuk ho avó. Dadeer-saan ne'e be eskola tiha. Oh, nia, avó nia sobriña eskola. Sin. Avó iha kaben? La iha, klosan. Oh, avó klosan to'o agora. Entaun avó iha bei-oan. Avó husi munisípiu ne'ebé? Munisípiu Dili. Avó husi munisípiu Dili. Entaun avó hela ho avó nia sobriña ne'e, avó nia sobriña ne'e eskola. Sin. Te avó nia família sira iha ne'e biasa haree avó ka lae? Haree. Haree. Entaun avó hanesan avó nia sentimentu hanesan haree viziñu sira ne'ebé mak besik-besik avó sira ne'e, avó haree ema ne'ebé mak iha família, iha família ne'ebé mak iha oan, iha neen, ne'e avó nia sentimentu hanesan haree família sira hanesan? Sentimentu hanesan normál de'it. Normál de'it. Sin. Avó hakarak mesak hanesan ne'e de'it. Avó hakarak mesak hanesan ne'e de'it. Autoridade Komunitária Aldeia Nahaek, Paulo de Araújo, haklaken katak Inan-Feton Maria de Araújo nu'udar feton mesak ne'ebé to'o agora la forma uma-kain, no to'o agora mós seidauk hetan apoiu ruma husi parte ne'ebé de'it. Hanesan autoridade lokál ba iha aldeia Nahaek nian, suku Dare, postu Vera Cruz. Esforsu ne'ebé mak durante iha ha'u-nia mandatu mai, ha'u halo husi tinan rua nia laran mai to'o agora. Ba ha'u-nia komunidade Bitlaek ne'e, iha ita-nia suku ida, ita-nia suku aldeia ida, ita la'ós dehan maioria ema hotu-hotu ne'e moris ne'e hanesan. Iha ema balu ne'ebé mak sufisiente, iha balu mak la sufisiente, iha balu liu, i ke la iha liu. Dala barak ema ko'alia iha munisípiu Dili ne'e, ema hotu-hotu moris iha Dili, moris iha kapitál, buat hotu-hotu ne'e iha, i ema hotu-hotu moris di'ak. Mas agora daudaun tuir hanesan ita-boot sira husi média mai, ita-boot sira husi média mai to'o iha fatin, to'o iha baze, ita-boot sira haree rasik ho matan, ita-boot sira sente duni saida mak ita-nia komunidade ida rua, ita-nia maluk barak ne'ebé mak durante ne'e moris ke mukit hela iha ema barak nia leet, i sira nunka fó sai katak, oh, ami ne'e moris ne'e ami-nian ida-ne'e atu iha liu atu lae, mas só ita na'in, ita, hanesan ita, por ezemplu, se ita-boot sira média to'o iha mai iha baze, ita-boot sira haree rasik ho matan, saida mak ita-nia komunidade ida rua sira-nia moris ne'e oinsá. Paulo de Araújo haktuir tan katak nu'udar autoridade komunitária ne'ebé hela besik liu iha komunidade, kada fulan neen halo relatóriu kona-ba nia komunidade Bitlaek ba nivel suku, postu administrativu, munisípiu no nasionál, maibé to'o agora inan-feton Maria de Araújo seidauk hetan apoiu husi parte governu. Iha totál populasaun komunidade husi aldeia Nahaek ne'e, totál ne'e, totál uma-kain 178. Totál komunidade 1000 resin. Iha ne'e dadus ne'ebé ami foti ona, tanba dadus ne'ebé mai husi ita-nia estadu hatún mai foti, ita foti loos dadus sira mai husi munisípiu, munisípiu to'o mai postu, postu to'o mai suku, to'o mai aldeia ne'e. Ezemplu hanesan temi de'it dadus ida, kbiit laek ou faluk ka. Ema ne'ebé mak moris hanesan kbiit la iha liu ou faluk. Maibé la dadus sira-ne'e tun mai ne'e dadus ne'e la fiksu, ita foti ema kbiit laek ezemplu ami. Hanesan parte estadu, estadu ne'ebé ukun iha leten Prezidente da Repúblika, maibé tun iha baze ne'e ami autoridade ida xefe aldeia ne'e, komunidade hotu atu moris di'ak ka moris la di'ak, ami mak hatene liu muito bem, tanba ami mak iha baze liu hodi haree komunidade sira moris iha baze. Ne'ebé dala barak dadus sira-ne'e sira mai fó-hatene, ami foti ba, ami foti ba, tanba tuir dadus ne'ebé ami foti, ami foti dadus la'ós de'it ami naran foti de'it, ami foti ne'e ami haree matan, ami la'o tun to'o baze, ami haree duni kondisaun ema família ne'e moris hanesan ne'e mak ami foti. Dala ruma iha ajudasaun ne'ebé mós balu estadu fó mai ne'e, iha balu sira fó, iha balu la fó. Tanba ne'e mak di'ak ida ami foti dadus ruma komunidade sira dehan hanesan ne'e. Imi mai foti ami-nia naran, foti dadus ba, imi hola tiha naran, foti eleitorál, foti buat sira-ne'e ba, tuir ikus mai ida rua mak hetan ne'e, ami la hetan. Ne'ebé ha'u agradese tebes, apresia tanba iha momentu ida-ne'e ita-boot sira tun mai iha baze, ita-boot sira rasik, nanti ita-boot sira lori informasaun ne'ebé mak agora ita-boot sira halo ne'e, ita-boot sira lori ba iha nasionál ne'ebá, to'o ne'ebá ita-boot sira bele fó sai tuir média para atu nune'e ema hotu-hotu bele haree iha média ne'e bele asesu hotu. Hanesan ohin ha'u ko'alia tanba dala barak ema dehan, dala barak temi de'it ema hotu-hotu iha munisípiu Dili ne'e. Tanba ema ko'alia ho ibun de'it, temi de'it munisípiu ida Dili ne'e, dehan maioria ema hotu-hotu moris ne'e di'ak, mas seidauk tun to'o iha baze ba atu haree dehan maioria ema hotu-hotu ne'e moris ne'e di'ak duni ka lae. Tanba dadus ne'ebé mak ami halo ne'e kada fulan neen ami foti dadus ne'e, fulan neen ami hatama. Fulan neen, ou ema ne'e moris hira, mate hira, ema família kbiit laek ne'e hira, defisiénsia ne'e hira, ema moris hira, ema mate hira, ema hela tama hira, hela sai hira. Ne'e kada fulan-fulan ami sempre hatama. Liuhusi komunikasaun entre inan-feton Maria de Araújo ho Nossa Senhora no Jesus Kristu konsege lori ema klaran-maus ida hodi lolo liman mook atu hakmaan inan-feton ne'e nia nahan moris. Emprezáriu timoroan ida lolo liman hodi fó ajuda nesesidade báziku balun ba inan-feton Maria de Araújo iha aldeia Nahaek, suku Dare, postu administrativu Vera Cruz, munisípiu Dili. Moris ne'e nu'udar viajen ida, tan ne'e ema kriatura ida nia moris la sees husi ema seluk nia matan hodi fó atensaun, no mós presiza liman seluk hodi hakmaan nahan moris husi ema ida ba nia ema maluk seluk. Hanesan hakerek nanis ona iha Sagrada Eskritura katak ema tenke hadomi malu, ema ida hadomi ema seluk, hanesan hadomi nia an rasik, basá domin mak ukun ne'ebé aas liu buat hotu iha rai-klaran. Moris iha mundu rai-klaran hanesan peregrinasaun ida, no hanesan ema hotu hatene katak moris ne'e la permanente, maibé ema moris iha rai-klaran hanesan bainaka, bainhira to'o iha nia biban, ida-idak sei fila hikas, hanesan hakerek nanis ona iha ema kriatura ida nia livru destinu nian.